ada siluman babi. Guru, perjalanan kita tersendat-sendat, Guru. Begitu banyaknya siluman tengkorak dan laba-laba, Guru. Apakah Guru bisa mendapatkan kitab suci itu, Guru? Pakai. Kita adéng-adéngin dogén, Pakai. Amitabha. Capcay, capcay. Tuah maman rian. Guruné masaut sancai, sancai, capcay. Sanjay. Né cang ningeh orta, pang sing orta bakat padinguang jani suba macepuk ci ngajak cang. Oh. Né jeléké manyama rua bhinédané nak sing dadi pasang di guminé. Bener. Jelé kelawan melah awinan kéto. Né si mémé né makada. Ajak i bapa. Ngujang i mémé jak i bapa. I bapa dadua ngalih aluh. Oh, artiné ngemaduang. Ngemaduang. Men. Yén mémén ciné cang nawang. Kéngkén mémén cangé? Yén mémén ciné si nak jaba mémén ciné. Nak jaba. Men mémén ciné? Mémén cangé dayu. Yén idaman mémén ciné cang nawang. Apa idam-idaman mémén cangé? Lalu nyoh. Tombong. Ah, sangkala basangé gedé, awaké putih. Mi yén idam-idaman mémén ciné? Lén istiméwa. Apa? Undis menyanyah. Sangkal goban cangé kéné kalem. Kalem éngkén? Kakah selem. Né, saja ci orang apa ngelah anak luh koné saja né. Oh. Men uli ja kurenan ciné? Kuren cangé uli Banyuwangi. Uli Dauh Tukad. Oh. Oh, mapan ci nak magama Hindu, ngajak nak uli Dauh Tukad magama lén, nya ajak magama Hindu. Karena cintané nulang tekén icang. Oh. Kéngkén pulah palih swadarmaning i déwék masuk agama Hindu. Kuren cangé tetep mengikuti. Oké. Oh. Tuh lantas uli ngabulan jani. Oh. Icang bo ngantén tuh. Jani si kéné cang ngidih kén cai. Mapan nak magama Hinduné nak sulit, cén cara ci. Majejaitan pang tawanga, manyama braya pang tawanga, mabanten-bantenan pang tawanga. Borén cai. Wah, orang cara tutur busan uli abulan. Kija ja mémén cangé ngaba banten, ka pura, ka merajan, ka cariké. Tutuga tekén kuren cangé. Oh, pang tawanga kéngkén aké mabanten. Tuni lantas semengan. Gelem mémén cangé. Kuren cangé maturan. Oh, beneh, mula pang tawang. Icang jeg kedék ingkel-ingkel cang kedék. Adi kurenan mabanten kedék kén éngkén né? Yén iraga Hindu kéngkén maturanang, cai? Aratu Betara sami, titiang aturang canang kepik sari mangda sadia rahayu jagaté sami. Kéto yén agama Hindu amen sing tawang. Tuh iraga Hindu. Mené kuren cangé uli Banyuwangi né. Wah, kéngkén antap. Nak Jawa kuren cangé. Oh, kéngkén antap né? Kéné. Apa ja ada di tamasé to. Apa ja ada di naréné to. Kekéto rangu ki kuren cangé. Oh, kéngkén? Men di tamasé ada biu. Ada magenep ditu. Kéné patuh limané masih kekéné. Ida Betara. Tamas ada, pisang ada, dotol ada. Yang putih-putih itu begina, Betara. Wis ada engsap nyangin sesari. Hah? Buin ngomong kuren cangé. Kéngkén ngomong? Miraga maturan misi sesari. Né sing misi sari buin ngomong. Kéngkén ngomong né? Maaf, Betara. Sarinya ngebong. Mani-mani amen sing tawang nak luh ciné mabanten, ayah bangkén kanggo busuk semaning manah to. Oh, lantas kéto sing kéto. Tuni semengané tuni ka peken meli témpé. Nak gégian kuren cangé. Oh, gégian. Apa Gégian. Tepukina ingetang. Oh, majalan tuni ka peken Sanglaé. Oh. Tepukina pedagang témpé né, anu dagang témpé né dini ngoyong giginé. Oto cungih adané. Oh. Tolio ke gini. Takonina ké dagang témpé né. Hah? "Bu, beli apa, Bu?" Sautino ké kuren cangé. Hah? "Oh, beli cungih," gitu ya ngomong. Terus si polos dagang témpé né, yén saé cang dadi dagang témpé, magisit bungut kurenan ciné. Cang kisid. Soléh-soléh, yén anak ketarang sing dadi, ketarang mara nak cungih. Waduh, sing dadi kéto. Cai dingeh orta koné. Orang kursus cai. Oh, cang kursus bahasa Inggris, iseng-iseng cang menambah pengalaman. Oi. Kan ada pepatah ngorang. Engkén? Long life education. Engkén artiné? Tuntutlah ilmu semasih kamu hidup. Kéto kena cang, apa buin jani daerah pariwisata Bali yang Bali. Kena ban mani puan cang anter tamu tesan kemu mai. Oh, nyén nawang aget cai nyén. Man megaé lantas di hotél bagian front office lantas. Kéto kena cang. Ai, suud masaput poléng cai. Suud. Nah, yén kéto cang matakon kén ci. Oh, ci nguji cang né. Ya, tuh cai. Bahasa Inggris né macam-macam, baik di restoran, di ARSOF, di hotél tuh nak pang benek tuh. Oh, yén bahasa Inggris ané di hotél, di ARSOF, di luar kepala bagi cang. Apa katakonang nah lautang? Né di restoran né. Nah. Yén yéh apa bahasa Inggrisé? Yéh. Oh. Water. Apa takonang buin? Né di ARSOF né. Nah. Yén pintu apa bahasa Inggrisné? Pintu. Oh. Door. Apa takonang buin? Yén tamuné gelem kebus dingin apa bahasa Inggrisné? Tamu gelem kebus dingin, ngetor. Ngujang aluh san bahasa Inggrisé. Cang matakon kén ci. Yén ci gelem kebus dingin, kéngkén rasan awak ciné? Ngetor. Biar kéto. Cang gelem tamuné kebus dingin, dan sing pelajahin cang. Yén nagih melajahin ané gelem-gelem, ket ke ubatné ya cang nagih melajahin. Ci udu baliané kéngkén ci suléh-suléh aja kamu. Duh, di Abian Kapas ngomong suléh-suléh. Kanggoan di Bangli né ngomong suléh-suléh, Yan. Jani lan kéné. Engkén? Mumpung menyambut pesta kesenian Bali. Memeriahkan pesta kesenian Bali. Lan magending. Oh. Lan magenyékan. Lan magending bareng-bareng banyak mabarungan. Lan. Genyék nah. Nah. Genyék. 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 Jang jeg pang sama orang genyék. Begitu, né cai dadi cang, né cang dadi cai. Tadi kemenan genyéké tentangan. Nila Nyoman ngudiang ila manuduh beli. Sangkal Nyoman dubes muda ngaberaga. Nyoman beling nyén karajah pelaksana. Beli sing sanggup ngampilang gelah pisaga lalé. Beli Ketut ngujang beli mangomong kéto. Tiang beling ulian pagaén beli. Bilang pesu tiang dadi ketekan bumi. Juang tiang diastu mamadu telu. Sak, sak, sak. Blang, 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 ding, blang, ding, blang, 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 ding, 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 cing, cang. Blang, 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 ding, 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 cang, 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 cing, cing, je, di, je, di, je, di. Blang, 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 sing, blang, sing, blang, gesek, gesek, blang. Blang, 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 blang. Sarayevo, sek, sek, gesek, gesek, jes. Jres. Hah? Lebih to, Yan. Bilang magejres di Sidori, inget pengalaman cang melali di Badung. Ijo. Di jero. Jero ijo. Jrogjogan. Jres kéto, bayah 10 tali. Jres, bé jepok, inyun di rumah. Jres, bé jepok lah pemlin kopiné. Jam kuda né? Wes, nakonan jam mabet dén cai pegawai negeri né. Sing ja pegawai negeri perlu ngelah jam, i déwék petani parekan perlu ngelah jam. Artiné bisa ci mengukur waktu. Né maan surat, cang. Maan surat. Uli klian dinasé ngemaang surat, ngeling mulih ngaba surat. Men apa isin suraté? Isin suraté sing ada lén, sing ada cagar anggon nyén di banjar. Oh, artiné cai anggon hansip. Apa hansip? Mapan jani pesta seniné bo majalan ada lomba drama gong. Oh, festival drama gong. Banjar cang milu kar mengikuti festival. Oh. Cang kar duduk anggona Raja Putra, cang. Cai anggon Raja Putra men dija ngalih putri? Ah, idah-idah bang ngalih. Men? Di Lumintang bek ada. Jani kéné, kuangan pemain bin dadua. Oh. Patih kuangan ajaka raja. Yan cai anggon patih cocok potongané né, basang gedé. Awak mokoh. Oh, gitu. Oh, cang dadi raja lan lah jani latihan malu. Plés cepok pang bani tampil. Oh. Patih pesu. Sing raja pesu. Sing. Petih, petih, petih. Patih katanya, petih, petih. Yuk, yuk. Cocok, cocok. Cocok, bagus patih. Dikén kéné déwék tan suka. Wih. Suba 36 tiban i déwék merdéka. Kéwala keneh i déwék nglawang kayun ida dané né. Ingkup dadi besik, nyidang i déwék ngadakang ané madan reformasi. Bagus, Patih, bagus, cocok. Mara Patih Badung itu. Wow. Patih Badung, Gianyar, Klungkung. Ah. Patih Buleleng ini. Patih Buleleng kan? Woi! Negak iman negak. Inarkamayang gelah di segara, cara apa gelah maan? Cara penyu kambang. Bagus penyu, Paman. Bagus, bagus, bagus. Kanggo, kanggo. Wah! Mimbuh tu munyin patih. Cocok, cocok. Wah! Mardian, kau harus sanggup kawin dengan Farida, Mardian. Dan kau akan rubah tidak lagi menjadi siluman harimau putih, Mardian. Patih apa né to? Ah, sing patih to. Hah? Mak Lampiré to. Wéh, idah-idah patih. Cocok, cocok. Wah! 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 Patih apa né to? Patih abian kapasé. Dua, dua, tiga. Men jani bupati, raja kan déné pesu. Eh, aja. Paman Agung. Lugra, lugra titiang Ratu Déwa Agung. Paman, paman. Titiang. Suba uling tuni paman nyantosang pangrauh gelahé paman. Tegarang orang kapining gelah, bawa gelah nawang kéto paman. Ngujang ja kéto munyin rajané. Ya kéto sing sautina ké patih. Merusak bukan menyelesaikan masalah, betul. Inga, inga. Alus munyin rajané. Oh, Pang Adé. Oh. Paman Agung. Titiang Ratu Déwa Agung. Kéto masih Paman Werda. Lugra, lugra, titiang Ratu Déwa Agung. Paman. Titiang. Suba uling tuni paman nyantosang pangrauh gelah, paman. Wantah wau pisan titiang Ratu Déwa Agung. Paman Agung. Titiang napi wénten durus dél wecanan Palungguh Cokor I Déwa. Paman. Titiang. Ada petakon gelah kapining Paman, Paman. Indik napi durus? Paman. Titiang. Nu Paman sesai ngalih sundel, Paman. Amangkinan titiang wantah kapah-kapah, Ratu Déwa Agung. Kapah-kapah? Inggih. Dadi, dadi, Paman, dadi. Saja kéto, Paman Werda. Inggih yukti, wantah banténg asiki sampun padem, Ratu Déwa Agung. Paman Agung. Wah, kenyel cang dadi patih. Cai dadi patih, cang raja, Mbok. Wis sing bangun nih. Ah, tuyuh dadi patih. Man, Paman. Titiang. Betul-betul Paman jadi itih patih, Man. Kalau betul-betul jadi patih yang baik, Man. Wéh, raja ija né? Wah, satang, raja uli Madura to. Raja Bali né, raja né ada di Bali. Paman Agung. Ah, inggih titiang. Kéngkén mirib pakrimik panjak lahir dini di abian kapas, Paman? Mangkin sami sedang nonton drama. Saja kéto, Paman Anom. Paman Anom durung rauh tangkilipun. Men Paman Werda. Paman Werda durung polih motor. Nglek-lek cai sing kecak-kecok adi. Ngudiang cang kecak-kecok, nak malunan ja cang dadi raja. Nak bos tepukin cang sing ada Paman Werda sing, Paman Agung sing, cinyak ja kecak-kecok cang nundén. Yes, yes, Paman. Paman Agung. Ah, inggih titiang. Gedé san gereman Paman di Tambangan jani, bantes Paman dadi pangabih linggih gelah dini di Singa Mandala, Paman. Mémat-mat, Ratu. Yén kékéné kucap Paman Patih wiapi wiapaka, Paman. Napi artin wi? Dija ada kopi ditu mantet roko, Paman. Paman da mlajah buang, Paman. Napi? Yén kékéné bikas Pamané kucap Paman senior, Paman. Napi artin senior? Senior pang tawang cai. Inggih. Seneng nunggangin istri orang. Lén gelah mawibawa, mula tedung jagat dini di Singa Mandala pang tawang cai. Wantah madaging. Nyén ketakut-takutin? Gelah. Gelah né nguasa jagat dini pang tawang cai. Yén cai mula patih jeneng goban cainé mula Sembako. Nggih, napi, napi Sembako né? Sembako, selem badeng kotor. Kemudian pegat cantel delemé. Dong wag-wag muat jani. Kemudian nengil. Kemudian nengil. Hah? Makena bani. Uli pidan ci mlajah bani kapin waké. Nang makeneh cai. Yén mula cai makeneh, antesné da ja kapin waké, lawat wakéné sing patut bani niki. Makecuh ci matelanan dep waké patutné. Tekaning teka, dot irep ci bakal nganjut waké dini di ajang panjang. Ndén malu, ndén malu. Aduh, ngancit kedutan. Duh, jejeh. Jani mati bin pidan sing mati. Yén mirib ci med nyeraka kapining waké, med ci nunas lungsuran, ngalih amah mati, bakal ngidih panyupatan. Nah, ada mati kemudian. Tumbén takut akim roda emas. Ayo maju selangkah, dua langkah, sabuk poléng ngenén. Di cingin apa lah? Ura waké basang cingin. Wih, ura. Mangkin, mangkin, dumun Gusti. Jak wau medal Gusti sampun bramantya napi wang titiang, saha pacang mademang nyaman titiang. Dong mabading ci nakon pelih nyaman cainé. Nang makeneh cai, inggih, niraosanga Patih Sembako, selem badeng kotot nyén. Mangkin titiang nunasang ring Gusti. Gusti selem badeng kotot napi ten kénten té dumun. Sampunang wau bates dados pangabih Ida Anaké Agung, durung majanten Gusti baosanga ring panjaké jak sampun ngamatiang, jak sampun mogolang, lagut té mara ngisi gumi. Yan puniki pamargin Gusti ring panjak, durung majanten iwang panjaké jak énggalang matiang. Nggih, yén mangkin kantun dados patih, bénjangan pénsiun lantasan Gusti dados patih, wénten panjak karnakénin Gusti. Titiang nak kantun éling ring baos Gusti ring petak jana sami. Duaning Gusti pacang wéntenang pésta seni, wénten lomba drama gong. Ring banjar titiang midep pacang nyarengin, titiang nak latihan sareng nyaman titiang puniki. Anu ceraka. Ra? Jang. Né té cai nak mapaurukan. Nggih. Yéh, apa gaéna? Buduh kuda titiang pura ring linggih Gusti. Kéwala kéné. Inggih, nak sampun cai. Napi? Yén bén mani-mani ada idep ciné, bakal ngiluin apa né madan program pemerintah. Nglestariang né madan seni budaya, malarapan nglaksanang né madan PKB. Nggih. Dadi dong tiang sing. Kéwala nyamat nak ci kapin bena. Bena sing ningeh lah kéngkénang. Oh, aduh, kéngkén. Nyaluh-nyaluh mapeta, nyén bena-bena cai. Gusti bena. Nang pragat aku tuh. Paman. Kapah-kapahin Paman makerah, Paman. Suang. Jak liu nang petaan ciné, kisid dong waké bungut ciné nyén. Oh, makisid bunguté nyén. Hé. Érak nyawat cai Logan. Inggih, titiang. Suud ci gradag-grudug. Inggih. Semeng ci ada di karang kepatihan, apa mirib mabuat ada bakut aturang cai kapin bena. Sandang becik baos Gustiné. Titiang puniki kapanikang menak ring Ida Anaké Agung, anggan Gusti mangda prasida tangkil rahina mangkin Gusti. Pang sida ja mena tangkil ka puriné jani. Inggih. Kériang-kériang déwék ci matur cai. Inggih, banggiang titiang menak. Tangkil, tangkil. Lén rasa, seliahan puriné, yén suba Ida Anaké Agung bakal medal. Patut sekali atur. Jel Surya saking Udayagiri. Ana sira Ratu Dewi. Kéngkén né. Jang uleg gang né pesu. Ada raja pelolotan kekéné ngelah mata toléa. Ngawang-ngawang. Hah? Titiang. Nang suud ci macanda. Galah Ida Anaké Agung bakal medal, kériang, kériang déwék cainé. Daud tanggalé tongos.